Sedi hitu ojek koe. Ai, ojek bao daku. Tawar gratis laku ngance ugu. Ai, semoga ho tong ga manga dapat penumpang. Mori ga teing ko rezeki hitu. Ai, ho penumpang ho le meka. Bo me lelong laku. Ojek kraeng ho tong. Elok ke tiba plastik. Oi, ojek ke. Mosek ge. Ai, ho penumpang ho le meka. Ai, mosek go dapat penumpang ho bo ga. Ole, asi dita ke, wa'u di, wa'u di, wa'u di. Ai, wa'u di. Ai, kudut ngo nia leng ite ta ke. Asi roro leti e. Kae. Asi ke mahal bae ta ke. Salah seng aku itu. Ole, pas di. Ole, ite ye, ai, ata nggo te daku, ite kudut ngo nia. Cala ngace ya 15. Cala ngace 15. Ai, ole, te ma nyambung tembo gi hau e. Ai, nggo te daku e, kae. Kudut ngo nia leng ite bo e. Tolong. Tadi. Toe kali mata dang tong lako daku e. Agu toe manga ya bekeng tong. Oi, nggo te daku e. Kudut ngo nia le kau e. Ole, kae, bantu keta ke lelo. Perlu penting tu'ung bo ho kanang kali ya seng 15.000 ho kanang. Cala ngace bantu. Le kae, co maksud pande ho ge? Oh, asi ga. Kudut ngo le nantal kaku e. Aduh.